spinner e krivat. Boulamijer, boulamijer, dilezet hag abandonet. Boulamijer, boulamijer, deuit voudad chemetchen. Chacun tous casse un chacun tous casse un roucou. Hag a chapet a innoz droug, l'oignon lura, l'oignon lura. Hag a chapet a innoz droug. Boulamijer, boulamijer, dilezet hag abandonet. Boulamijer, boulamijer, deuit voudad chemetchen. Cette vrouelle en sortait, cette vrouelle en sortait. Tu on peut jouer à bourre à tête, l'on lura, l'on lura. Tu on peut jouer à bourre à tête. Boulamijer, boulamijer, dilezet hag abandonet. Boulamijer, boulamijer, deuit voudad chemetchen. Du on zou cherche denial, du on zou cherche denial. Nous la kayama inargol, l'on lura, l'on lura. Ou la kayama inargol. Boulamijer, boulamijer, dilezet hag abandonet. Boulamijer, boulamijer, deuit voudad chemetchen. Boulamijer, boulamijer, dilezet hag abandonet. Boulamijer, boulamijer, deuit voudad chemetchen. Ar skol en eus bet ar muiañ eo skol publik Brec'h. Skol publik Brec'h, merk kavdin, e c'heller sklapañ en e zaouarn, deus-tu. Ar gouzout un tamm bihan penaos eo bet graet an traoù. Setu aze emañ e Brec'h, skol Brec'h, me gav din e ur skol nevez, vin evit bezañ skol divyezhek da nebeutañ hag ar bloaz-mañ eo bet komañset. Setu ya skol Brec'h zo pe dijoret d'ur permanent a viz Gwenolo ar blema, goude ur stourm hag un despadet hir a-walc'h a kaset ar ur diren, peun de duer e ma peut un dud des nem vodet deja ar vertuetan de vlezo avec dijorain ur skol ce quoi. Ben ar film a pe dijoret ur sort ar blema. Setu an tolmañ e va deun ar skol, fin e va deun er skol, skipailh tele. Peseurt talvoudegezh pedagogel neus an ahe labour a vez graet gant tud an diavez giz o tont bas a skol e vin prientiñ ar ganaouenn a filmañ anezhi. Ben, a wedañ me ar vertuetan wedañ just wal kas ur labour borlot gur vugale bedek pen, ker bedek bremañ mar karet pe vez savet ur sonenn puis savet ur gontadenn, penaos diaese mar karet seul duer labourad en ma pe groy ar blemañ get ur strollad muzik el rêve de gosse, on deus groet un arrangement hag zo un dra un deus kavet plijus ar vugale, ker keun ter ma pe digaset, ma pe digaset ur gasetenn, dortu am eus santet ur changement gur vugale, dortu deus kavet plijadur i kanal hag i teskañ ur sonenn, quoi. I raok pe veze desket kanal e kanen ge plijadur mar karet, met dortu pe deus santet ur muzik ar dran, ez pe du... Ne vo ket tamm bet memestra mar karet, ur blijadur kalz vrasoc'h zo peut. Ha penaos e pase fe kaver ar vugale all zo bas a skol hier hag ne ron ket holl vrezhoneg, ya? Ya, ker ur skol divyezhek hag penaos div div ran zo mar karet ir skol seup, de dur elaborant avec de viting de ur skol vamm, ha d'an eta ur re adalek ur CP mar karet ganin. Hag ur skol vrec'h ne vo ket kal a vugale hag ur CP, ha peun de dur ne ouiant ket tout bronek, mes goulennet ge uer hag ur re zo i klas Morgan a zo amañ, re ar CM, hag un orange bronek du net skol ganem avec deskañ founab ur sonnen, ker ur sonnen zo peut laket prop mar karet quasiment ursenia di rog ma oe rot kas ur scénario, Hag ret oa deomp gober founnabl. Devel deus-tu justamant petra n'eus bet soñjet da gentañ, Charlez da gentañ? Ba, me e oa ar c'hentañ gwech din da gemer perzh er juri-se hag evel-just em eus respontet d'ar bedadenn graet din, met e gwirionez ul labour diaes eo an dra-se hein. Ya. Ul labour... Vor ket fuzuilh gant ar vugale. Nann, evel-se, met ul labour pounner d'ar c'houstiañs, lakaomp. Eo barn evel-se strolladoù hag a zo koulz lavaret keñver-keñver quoi, e-keñver an dalvoudegezh. Setu dres kenster eo penaos eo bet graet al labour-mañ. Ya, da gentañ tout eo bet ret deomp dibab etre an holl skolioù o doa kaset ur raktres. Hag unan warn-ugent e oa anezho. Ha ne c'hellimp ne c'hellemp nemet derc'hel ganeomp nemet teir, nemetken. Setu aze da gentañ eo bet ret deomp evel-just lakaat ar gostez un toullad mat. Ha da c'houde, barn ar re a chome, ar re o deus bet an aotre eta da sevel ur c'hlip. Hag aze hon eus diazezet diazezet o barnadennoù war tri rumm abegoù. Tri rumm. Pevar zoken. Da gentañ, ar muzik, ar muzik, ar sonerezh, lakaomp, ha plijus eo pe n'eo ket, reizh eo kanet ar sonenn pe n'eo ket, breizhek eo pe n'eo ket, setu aze. An doare ivez da zistagañ neuze ar c'homzoù, da lavaret eo taolet en deus evezh spis deus an taol-mouezh, taol-mouezh ar vugale. Eil rummad, eil rummad abegoù, ar gwiskamantoù neuze, dibabet gant ar vugale evit kas o istor war-raok hag ivez ar hinkladurioù. Trede rummad abegoù, an doare m'eo bet c'hoariet, ar c'hoari, hein, ar c'hoari peogwir an dra-se zo c'hoari evel un teatr eo just, hein, setu aze war a-bouez hag pep hini ac'hanomp en deus bet da c'houde da lakaat lakaomp un notenn hervez ar roud a leske ar c'hlip-se, ar film bihan-se war e galon. Pa weler ur film, ur seurt tra, e vez vezomp skoet atao, tamm pe damm, gant ar film, hag a-raok mont da glask ar munudoù zoken, e lavaromp ah, an dra-se n'eus plijet din, pe n'eus ket. Ha petra peus... Hag noz bet neuze, pep tra, pep rummad abegoù evel-se e oa notet war 20 poent. Da lavaret eo e oa peadra peogwir e oamp pemp barner da gaout 400 poent. Hag gant...